I država na mangela te biknel o baseni tajka so lestro šerutno numaj arakhipe hem lačho strateško partneren rodela pe taj odova valjani te ovel ano prioriteti, vaćerđa o ministri bašo rudarstvo taj energetika Aleksandar Antić ani vizita o thana neve topionicakre taj fabrikakre baši sumporno kiselina, Rudarsko topničarsko basenestre Bor. O ministri Antić vaćerđa so i nevi topionica isi la strateško džandipa ano privredakro baripe, taj so o vaktija valjani te ćeren pe ano phanlipe, a ka dikhel pe taj te pendžaren pe sa e zainteresime partnerencar, ađahar da vaćerđa so i vlada ka del piko ano realizibe akava proekti, a ka khuven da ano arakhipe šajdipa bašo buvljaribe o rudnikja ki Majdanpek. Bašo ambasadori tari Jugutne Amerikakre phuvja ani Srbija, Majkl Kirbi, taj lesere saradnikonge, organizimo sine resibe ani čedimi komuna Bor. Komuna Bor mangela te ovel amal e Amerikakre kompanija Freeport McMoRan, taj avere firmenca save ka mangen te investitirinen ano akava kotor e Srbijakro, vaćerđa o presidenti komunako Bor, Živorad Petrović. Kompanija Freeport McMoRan ano akava kotor e Srbijakro arakhlja plo interesi, ama me godinava so interesi taro akava regioni taj celo Srbijakro te oven investicije taj te ćerel pe buti. Odova tano garantimo drom bašo polačho dživdipe, vaćerđa ambasadori taro Jekutne Amerikakre phuvja ani Srbija, Majkl Kirbi. O ministri Antić vaćerđa, javer masik ano republikako parlamenti ka ovel ando nevo zakoni tari geologija taj rudarstvo, savo ka ovel ano phanibe e maškaro manušengere standardea ano akava oblasti. Ambasadori taro Jekutne Amerikakre phuvja ki Srbija, Majkl Kirbi, vizitirinđa o Rudarsko topničarsko baseni Bor, kote šerutnencar tari kompanija Freeport McMoRan, taj šerutnencar taro baseni, ćerđa lafi taro potencijali taro akala thana, taj taro šajdipa bašo phrajbe panda jekh rudniko. O ambasadori e generalno direktorea taro RTB Bor Blagoje Spaskovski vizitirinđe o thana neve topionicakre taj fabrika baši sumporno kiselina, kote mothavđa plo čaljardipe bašo buča taj mothavđa plo nevo vizitiriba bašo 23. decembri keda godimo phrajbi fabrika. Kancelarija baši saradnja civilno amalipaja tari Vlada Republika Srbija organizujnđa ano 10 dizja, ano masek oktombri, konsultativno čedibe kote o šerutne tari organizacija civilno amalipe dena komentarja taj sugestije ko jekutno bučakro teksti, tari nacionalno sugestija bašo bararipe trandipen, bašo bararipe civilno amalipe dži ko 2018. berš. Cilj ani baja strategija ka ovel te fundisarel pe tradutno regioni bašo bararipe civilno amalipe, savo phandela sa ano jekh te ovel pobareste regulatorno, institucijakro taj finansisko okviri, ćeribe pobaresti saradnja maškaro phuvjenge organja taj organizacije civilno amalipe, taj lengro phanibe ano procesi te ćerel pe taj te anel pe javno politika. Ano Rudarsko topničarsko baseni Bor ićerdo predavanje taro vertikalno asav ani flotacija Bor baši prerada topioničko šljaka, lafi tano tari nevi tehnologija koja ka ovel čhivdi ano nevo postrojenje, ano proekti rekonstrukcije topionicakro bašo bakri. Anglunipe vertikalno taro horizontalno asav ano basenesre flotacije tano baro špariba, tikno hardžiba, taj ano gor positno granulacija materijalesri. Manuša save tane nacijakro tiknipe ani Srbija, taj save tane hramunde ano alomaskro tefteri, ka losaren ple šerutnen, ka lopen bašo nacijakro saveti, ano kurko 26. oktombri. Ko than komunako Bor ka oven phravde 14 alopnasre thana, trin ani diz, taj 11 ano gava. Alopnasre thana ka phravđon taro 7 arija, a ple avaza šaj te den dži ko 8 arija račakro. Ani komuna Bor agorisalo sikljobe bašo presidenti, mažutne taj čalnenge bašo alopnasre odborija, ađahar da dindo alopnasro materijali. O rezultatija taro alopen ka oven džande hem but palo štar divesa taro agoribe o dejbe avazija. Tari evidencija nacionalno službakro bašo dejbe buti ki Bor ano dizjako reoni baši buti adžićeri 12.760 manuša, taro kola paše 6.000 tari Bor. Taro počme beršestro ki Bor ćerela buti, ja si ano dikhlo, ja ano bidikhlo vakti, sa ano jekh 5.780 manuša, dži keda ano reonesre thana 13.400 manuša astarđe plo bučarno than, ano dikhlo ja se bidikhlo vakti. Stopa bi bučakre manuša ano reoni borsko filijala pašutni e republičkonaja, koja legarđola 29 procentija. Taro podatka ano odelenje sikavnakiri uprava ani Zaječar, Ministarstvo prosvetakro, ko than Borsko taj Zaječarsko regioni, taro 73 sikavne, 20 sikavne ačhavđe o siklojbe ano 22 oktobri, keda sine ičerdo štrajk. Ano zakonesro štrajk sine 13 sikavne, kote o siklojbe sine ačhavdo ko 30 dakike. Sa ano jekh ko than sav učhari sikavnakiri uprava ani Zaječar, 44 procentija sikavne sine ano nesavo dikhibe savo khuvđe ano štrajk. Taro preduzeće bašo droma Zaječar, kola sine čhivde bašo čeribe o buča ano droma 3 Oktobri ki Bor, reslja o bičhaldo lafi ano rodibe javno preduzećakro, direkcija bašo lačharibe Bor, so nevo asfalti valovito taj so na phandela pe ano hramunde standardija. Sar soj hramundo ano lil lošnipe ano drom tano sebepi bilačhi mašina, a na taro manuša, taj o rumime kotora e dromestre ka oven promime dži o agoro maseko, ano troško e bučarnengro, kola lile te ćerena kija buti. Jekhe vaktese ćerena pe hazeri o parking thana bašo asfaltiribe, a taro lafi e direktorkakri ani direkcija bašo lačharibe Bor Verica Ančić, ano jekhto faza ka ovel asfaltirime trin hem bare parking thana ano kova kotor e dromestro. Bi mangle vaktestre uslovija bajrarena o vakti bašo sejbe jevendese kulture, ko than Borsko regioni. O ratarja tek akana poharisinena jevendese kulture, a buderi panda na čedinđe o bobo. Hem baro than sar svako berš, ka stare o dživ 18 milje hektarja, a o lovingo dživ ka ovel simo ko dujto ekvaš milje hektarja. Tritikalja ka oven sime ko 1100 hektarja, piksisirikano votanipe ka ovel simo ko 1200 hektarja. Rašta e ova kala jevend ka stare 800 hektarja, dži keda o lukcerke ka oven sime ko 600 hektarja. Sebepi bilačho vakti akija sezona ka ovel pohari o rimi phuv, numaj so sine okova berš. Taro maseko aprili dži oktobri e doktorenge ki Zaječarsko bolnica bašo zehernipe avena dži o 44-tne, ja 60-tne akale glivengro. Dži o zehernipe pe čhurkencar hem but avela pe sebepi bi strukakro taj bi adekvatno pendžaribe, a hem but promiba hajbasre, bi hajbasre pe čhurkencar. Numaj taro lafi e doktorengro ano Borsko taj Zaječarsko rejoni, hem but avena manuša tikne taj kovle zehernipaja, kote o simptomja mothavđona sar soj muka, čhadiba taj diareja. Ano pharo zehernipe, kote o simptomja zehernipasre avena dži o baro rumiba o bubregja taj jetra, numaj taj dži o meriba, so hem but anela i zeleno pupavka. Vakti taro hajbe pe čhurke dži o mothojbe jekh ta simptomja šaj te ligarđol dži o 15 dakikija, a taro kovlo zehernipe dži o 24 arja, palo so šaj te avel pe dži o baro lošnipe. Telefonesro debe godi počminđa te ćerela ano okviri patronažno službakro Borsko sastipasor ćher. Kol centri ka ovel okolenge save bijanđe, a o patronažno phenja ko telefoni 432777, lokali 789, ka den godi e dajenge taro sastipasor arakhipe e bijande čhavorengro, taro 7 arja dži ko 3 arja. I sezona nanđojbasri ano phanle bazenija ustanovakre sportikano centrosre ki Bor počminđa. O bazenija ka oven phravde svako dive taro 15 dži o 19 arja, numaj pazaresro taj kurkone keda ka ćerel taro 11 dži o 19 arja. Hem akava berš bašo manuša kola na džanena te plivinen, ka ovel organizimo siklojbe, a o musafirija ka ovel len šajdipa te koristinen o kafići taj sauna. Pokinibe bašo khujbe ano bazenja ka ovel 100 dinarja.